Mangkana sampèyan mon ghun andi' pottra tello' la bhunga. Ano, la sossa, Pak, ngoca'. Èpakan apa, rè? Nasè'. Masa èpakanna beddhi, dâ' iyâ? Padâ bân dâ' iyâ, ro. Engko' rè mon dâ' iyâ malolo èsabâ' dimma tang mowa. Iyâ bhâghus bâ' dinna', masa èsabâ' tembok, dâ' iyâ. Jârèya ngabânta bhâi ta' èpasambi pèkkèr, ro. Èsabâ' dimma tang mowa. Iyâ jârèya èsabâ' dimma, sabâ' dinna', dâ' iyâ. Iyâ kan bâdâ orèng ngoca' sennengnga. Engko' mon pas sampè' dâ' iyâ, sabâ' dimma tang mowa. Iyâ sabâ' dimma. Masa' pas laguna arè lora, "Buka dulu topengmu," kan. Ta' mon topeng, mon mowa, "Buka dulu mukamu," dârem. Anèka, èsabâ' dimma? Èsabâ' dimma tang mowa? Iyâ bhâghus jârèya. Ta' kèra èsabâ' nèng mon tengnga. Pas ngoca', "Engko' mon sampè' andi' ana' lèma, èpakan apa?" Iyâ bherrâs, Nyi. Nasè' pagghun, ta' kèra beddhi. Paham, ghi? Kèng dimma sè ollèya bherrâs? Iyâ mellè. Iyâ mon ta' mellè, sampèyan namen. Bhârâng kadhâjâ ghi' tanya'aghi bhâi. Ente, bhârâng ajâ tanya'aghi. Ma' tanya'aghi dâ. Mangkana, mangkana, dhâng-kadhâng ghulâ mon ana' ngoca' mobilla boros napa ghulâ. Ghântong, Cong, kabbhi ghulâ. Mobil ghulâ boros, wah, kok. Ghântong. Serra' jârèya kabbhi ghulâ. Iyâ, apa madhu maghrib? Iyâ, jhâ' èyangghu, iyâ, pagghun lowang. Boro bhâi, wah. Mellè-mellè dhibi'. Mèra kèra to-nantowaghi dhibi'. Pasan la boros paghi' posang ka ghulâ. Sala engko' la ghi' panyombhâng. Boros, pancen mobil anu nè ta' patè boros. Iyâ, ghântong. Jhâ' angghuy sambi abâs dâ, Cong. Sanèka bi' ghulâ. Anu, anu, ila padâ bân sampèyan. Bensin ongghâ, kok. Iyâ, mon la ongghâ, padâ remma. Èdemo, iyâ, pagghun ongghâ. Jhâ' rèng pagghun makè èdemo pagghun ongghâ. Èbelli mayu. Jhâ' rèng mon kosong ta' kèra èyessè aèng. Jhâ' rèng èpanemmo bhâi bân Allah. Ayo, padâ sampèyan sè tokang roko' nèng. Jhâ' la nemmo bhâi. La pagghun, pagghun sè kebbhuli, pagghun. Ta' kèra pas ngoca', "Adâ' buceng, yâ?" Adâ'. Roko' utuh. Roko' utuh ta' kèra nyarè buceng. Apa? La jârèya. Paghi' ta' parcajâ sampèyan, jhâ' kabbhi nèlè tangghung bân Allah. Sallè bâdâ, iyâ, Pak, ngeng-macengngeng. Sampèyan mau saya ajak berpikir, lho, mellè ta' nyala'aghi malolo ka takdir Allah, ro. Takdir. Mokka' toko biyasa ollè 500.000 bân arè, la tennang bân sè hasil 200.000. Pas tong bâkto ollè nèng 200, pas ngoca', "Dâ' emma rèya. Ko' mon pas ollè nèng 200?" Èpaollè la ontong. Wah, bâdâ sè ghi' ta', wah, è dissa' ro, bâdâ sè ta' andi' toko. Ta' ollè jâ. Neng-neng. Bhender ghi? Neng-neng, sampèyan andi' toko la ollè 200.000 ghi' la kempul bhâi. Jhâ' rèng bânnè pas èkèco' malèng jârèya. Ghun ta' patè bânnya' sè mellè. Apa, wah, posang, posang. Aghuru ka sapa rèya? Dâremma, yâ. Pola cabis dâssa bhâi, pola. Pola cabis dâssa pola. Èngghi. Ah, ta' bisa, Ka', ta' bisa. Mon kèng la jhâ' bâgiyân, bâgiyân dâ' emma. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Kami yang akan memberikan bagian. Pangorèpna manossa jârèya engko' sè aberri'na bâgiyân. La jhâ' ro'-noro' urusanna engko' jârèya, ko'. Jhâ' urusanna Allah abâgi ro'-noro' dâ' emma. Hah?